Hnub no ces yuav los ua qaib tsaws tshuaj noj, lawv mob mob laug thiab mob mob duav, ces yuav los tsaws qaib noj na. Tseem tab tom muab ob tug qaib no tseev yom. Ob tug me nyuam qaib me me xwb os, tsaws tshuaj ces noj cov no xwb thiaj li noj tag thiab thiaj li tsis dhuav na. Pais de tshuaj, tsob tshuaj ntawm no lawv ib txhia hu hais tias tshuaj me noog yom, tab sis xyov ib txhia kuj hu li cas. Tsob no mas zoo mob laug mob duav sav duav tshaj plaws li os lawv. Yog hais tias leej twg tsis tau paub no, pais sim noj na seb koj ho puas ntxim na. De kiag cov nplooj mos mos no dam kiag li no nws thiaj hlav zoo yom. Tsob no ces muab cog rau lub tais xwb ces nws tsis loj na. Nws tsuas txij li no thiab peb muab dam tas li ces nws txij li no xwb. Ntawm no ces twb de laib tshuaj muab tsaug tas na, yuav coj los ntsaws rau hauv tus qaib. Muab ntsaws kiag li no rau hauv. Ces muab ntsaws kiag rau tus tom no thiab muab ntsaws rau hauv lub plab no, mam li coj pais hau hauv lauj kaub. Ntsaws kiag rau hauv. Thaum ntsaws tag lawm no ces yuav coj pais hau hauv lauj kaub na. Rau laib dej lawm ces yuav muab ob tug qaib hau, tso kiag tus no ua ntej, ces mam li tso kiag tus no lawv qab rau thiab. Ces rau kiag ob tug li no rau hauv lauj kaub no ces twb npau npau twb yuav siav na. Lawv qaib tsaws tshuaj mas ntxim qab tshaj plaws li na. Yog hais tias leej twg muaj muaj mob, mob laug mob duav los mus ua noj seb koj ho puas ntxim na. Li no xwb os, peb mam li sib ntsib dua na.